Aki na Colegio Felipe B. Tromp nos a mira e STEAM Room ya caba den uso full cu tur su ekiponan. Parti di nan tabata den e proyecto di EduTech di Futura y otro parti ta trabou hopi duro cu e cabesante y maestronan, henter ekipo di e scol mes a traha pa logra. Y mester bisa cu e ta hopi impresionante, nos a ta klas 2 hayando les eyden nan tambe, cu e diferente aspectonan di ciencia, di tecnologia, tawata tin arte, e tur cos combina y muchanan ta sumamente entusiasma. Y di kinanan un pabien, pero especialmente un danki na henter e staff di cabesante, maestronan di Colegio Felipe B. Tromp pa kere den innovacion di enseñansa. Nan mes a prepara nan mes a traves di e proyectonan di Erasmus pa awor cu nan cu e STEAM room ta completamente cla, nan por laga ta funcional mesora pa tur e alumnonan y e alegria riba e cara di alumnonan ta hopi grandi. Un pabien y danki pa tur loke boso ta haci pa nos muchanan aki.